Dongmukak ahithi along Ajoy Teron pu adukan along Karbi apiri wholesale kipi. Non festival aphansi wholesale piklo alangli. Customer atum chongvai loklok lo. Komatsi var huplo jo apiri jo. Sarpimar akorjang atum chongvai loklok. Hon ta ning hang te hon ta do. Teron sir ho? Oh, puthot lo. Nang le mentu pulo laso offer pi ke? Offer kipi pulo tangte netum pensi pi. Oh. Pini abang ke avelo jo abang mane min ke tumi si mati ke pi ahut si mane bisi arleng o ma pini abang ke karjulongle lang atum si mati kevang lo. Oh. Ke pini last lo, pipe lo. Oh, pini ke people pipe la festival do ti ke pinai mati. Pinai ma pulo tangte offer abang ke ningkreng barekha ke pilet ke un-edet po ke ya. Kali jo ningkreng barekha le puri la non festival tok he. Festival tok abang ke nohole. Komat atum ke nonsi poisa churi loklok lang mati ho. La ekdom Ajoy Teron adukan along offer ipi ke namdunji pu nonsi poisa churi loklok lang te la halahai atum ke nangli koson mathapo. Mathapo pulo tangte isi pen abang ke kalang lo he. Lata ako vanthudet pen ke pisi keme keme lo. Oh, la non hedi la non pi kok ako nangli advertise pithora hedi. Ako kene non ako non patai si pimi lang laso dak arni dingle lang mati di. Arni dingle lang di. To pulo tangte la nangli channel hui kelang atum jongsi nanghumri lang dolang pulo tangte neli adjust to det po. Oh, lake la neli channel ke neli pipo he. Oh. Te lason nangli ako Karbi akhei atum aphan non offer pada sa okom chet mati di ya. Oh, kalang. Lasi lake isi kanghon kejinso angthek mati di. Keduk kelak aphan kanghon angthek lo mati di. Lasi laso abang nangli klem ke nangliphan ta choro parlo. Lalo Teron sir ho nangli non patai si pidu thak dei. Kardom dei. Kardom to. Oh, neli nangpachini ke lahenlo ho. Non Ajoy Teron adukan non wholesale piplo Karbi apiri. Lasi alangli non patai si ako pithu ilang tholo si kadokave ta ning hang atum nangchonamdun-ik tha. Mo alangli channel do, alangli channel pen pipo, alangli si arni thikpo, lasi la halabangso arni nangtum ako pudam chonamdun-ik tha. Kardom.